¿Qué es mejor, hacerle mantenimiento a cada 6 meses o a cada 3 meses? Esta es una pregunta que nos hacemos todos los carpinteros, herreros, todos los que trabajamos en construcción o tenemos alguna herramienta. La respuesta es... depende, porque no es lo mismo alguien que instala cielo falso a la de un mecánico. Te preguntarás, Abeltech, ¿qué tratas de decir? Que un mecánico tiene el 70% de posibilidades de que se le queme la herramienta más rápido que alguien que instala tabla y eso. Y si te gusta este tipo de contenido, puedes buscarme como Abeltech, el primero que te va a salir, dale a pachale y dale en el botón rojo que me estarías siguiendo y en eso me ayudarías más a subirte más videos de cualquier tipo de herramienta. Volviendo al tema, es que un mecánico trabaja lleno de grasa y con aceite, que quiere decir que un mecánico siempre va a tener las manos mojadas, bien sea de grasa, bien sea de aceite, bien sea porque estamos trabajando con líquidos. Y yo me incluyo con ellos, porque yo también trabajo con grasa y con aceites. Alguien que trabaja en tabla y eso, obviamente tiene más posibilidades de que se le quiebre la herramienta o que deje de agarrar las puntas. Y te explico con manzanas cómo es que se le quema a un mecánico, porque recuerde que trabajamos con grasa en la punta del mandril, se nos puede ir, se nos va a ir al campo, se nos va a ir el switch y luego se nos va a ir a la placa haciendo que se queme. En conclusión, si quieren tener una herramienta bien cuidada, bien bonita, bien trabajando, todo es un mantenimiento a cada 2 meses y medio, cada 2 meses, a cada 3 meses. Y si ustedes son alguien que trabajan en seco, que no trabajan con líquidos, pero de vez en